Ussan-agi imezwura n fuṛar 2016 ssexlaɛen. Tagnawt teqqur acḥal aya, armi ula d ijeǧǧigen ttalin-d uqbel lawan, uqbel tafsut, imi akken kan i tebda ccetwa neɣ tagrest mebla aman, wama tura ideflawen ur yelli ara ṭṭmeɛ. Ayen issexlaɛen s waṭas d agelmim ameqqran n waman neɣ le barrage n Teqṣebt, anda ṣubbent aṭas n tseddarin n ujmaɛ n waman-ines. D aman i ttessen imezdaɣ n temdint n Tizi Wezzu d tid tt-id-iqerben, ruḥ akkin alamma d Lezzayer tamaneɣt. Nnivu n waman deg ubaraj n Teqṣebt iṣubb alamma ula d ixxamen iqdimen iɣummen waman-is uɣalen ttbinen-d. Ayagi d ayen ilaqen ad yawi imezdaɣ d yimḍebbren akken ad xemmen amek ara sneqsen aḍeggeɛ n waman alamma tuɣal-d tallit d waman i s ara yeččar. Mulac ad xaṣṣen waman s waṭas deg wagguren i d-iteddun. Ad iḥudd Rebbi u ad d-ifek ṛṛeḥma-ines s ugeffur d ideflawen ɣef idurar n Ǧerǧer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.